Tan a palab, Tim Tim Bwa Sèk, mi sa yo pa té di zòt la. Lapé Bondyé, klémans a'y la asi zòt, èvè bénédisyon a'y. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Woulo bay Allah, kréyatè a tout syèl èvè latè. Ban saliyé Mouhamadou, mésajé-la ki konplété pou tout bon chimen a pwofési-la. Jòdla, an kay kontinyé palabré asi sa man té ja prézanté zòt adan épizòd niméwo 1, mi nou ja rivé an débi a épizòd niméwo 2. An kay pozé zòt an kèsyon, pétèt zòt ja konnèt. Ki orijin a mo Gwadloup? Cristóbal Colombo, Christophe Colomb, sé li ki nonmé il-la konsa. Li té ni on monastè ki té Èspagn, yo rélé Santa María de Guadalupe de Estrada. Alò, zò ka gadé anlè entènèt, zò ké vwè Guadalupe, monastè-lasa, i an péyi a Panyòl-la, on koté owa, on koté yo ka rélé Al-Andalusia. Sé on koté ki ni ravin èvè valon, èvè ni on larivyè anba, èvè monastè a Santa María de Guadalupe, mi la i yé. Èvè lè i té fè on vwayaj, on prèmyé vwayaj, i té rivé anlè on il i rélé Hispaniola, Santo Domingo, Kiba. Dézyèm vwayaj, i rivé Marigalante, lè i vwè Karikera, i rélé tè-la menm jan-la èvè monastè-la i té ay fè on pèlrinaj, i kriyé'y Guadalupe. Lang panyòl té ni onlo enfliyans arab an tan a kalifa-la, Landalouzi mizilman. Lè moun ka gadé ola mo-lasa sòti, nou oblijé konstaté sé dé mo arab kolé ka bay non a Gwadloup. Ban montré zòt sa. Mwen sé moun ka li, ékri arab, an ka palé kréyòl, wolof. An sé on lengwis, an kay démontré zòt sa. Pou yonn, ou ni wad, ala wad. Moun ja tann Bab el Wad, Bab el Wad, an arab, al-bab, sé pòt-la, al-wad, sé ravin-la, valé-la, valé-a, valon. Koté ki ni kon Bastè, la ki ni ravin, diféran riviè ka koulé, èvè laforé asi mi konsa. Bab el Wad. Yo ka di sa an arab. Al-Wad, an ja di zòt, sa vé di on ravin, on valon, on valé. Zòt ka gadé adan diksionè arab, mi konsa yo ka tradui, pa tradui riviè. I ni riviè anba ravin, mé lè ou gadé diksionè-la pa di al-wad sé riviè, i ka di sé ravin, valon, valé. Mi sa i ka di. Pou yonn, nou ni wad. Dèyè sa, nou ni al-houb. Sa ka bay Wad al-Houb. Lè nou ka gadé an bwèt a mo arab, nou ka twouvé valon, ravin, an di zòt sa pou al-wad. Pou al-houb, nou ka twouvé lanmou. Mi konsa yo ka di an lang arab pou di enmé, lanmou, al-houb. Nou pé di bon tradiksion a'y, sé ravin lanmou, valé lanmou, valon lanmou. Jan-la zòt vé, mé a pa on riviè. An ja tann moun di sa, mé mwen pé démontré zòt. Tout moun pé vin douvan mwen, mwen ka mennen prèv a sa an ka di. An di zòt sa, Wad al-Houb, sé ravin lanmou. Nou pé di valon lanmou osi. Sa té ka fè Cristobal Colombo sonjé plas-la i té ay fè pèlrinaj li, lè i vwè riviè-la koulé an mitan valon é ravin asi il-la i kriyé Guadalupe. Mé nou ké vwè, sé pa Kristòf Kolon ki té rivé an Karayib-la an prèmié. Moun ki té sòti jis an Mali té ja vin la. Lè zòt gadé Wad al-Houb, panyòl-la, sé lang a panyòl-la ki pran arab-la antan Andalouzi, la i té ni khalifa mizilman, té ni moun Moritani, Sénégal, Giné, Tonbouktou ki té konpè a sé Bèbè-la ki vin fè diféran konkèt jis la an ka rèsté la Montpellier, èvè Narbonne, Carcassonne, èvè yo monté Akitèn, jis a Lyon, an valé a Rhône-la, toujou té ni nèg isi, avan menm, sé yo ki mennen vésèl, kiyè ba moun, yo té ka manjé dwèt a yo an Frans. An vé di zòt kè biten a chevalier, cotte de mailles, noblès, sé moun-la ki mennen sa la. Yo ka di les conquêtes arabes, mé a pa anlo arab ki té ni adan sé moun-la, sé té pito moun ki té sòti Afrik de Lwès, Maghreb. Lè an ka di Maghreb, an ka di Maghrib, sa vé di Mawòk. Pito moun Mawòk. Donk, ban di zòt, Guadalupe sé on dérivans a lang panyòl ki pran rasin a'y an arab-la. Wadalhoup, Gwadaloupe, nou ka di an kréyòl Gwadloup, sa sòti sa, mo-lasa an arab. Wadalhoup, Gwadaloupe, Gwadloup, ki vé di ravin lanmou. Mésyé é dam, ban kontinyé. Zò pé gadé adan diksyonè, ka sa vé di wad, al-wad, al-houb. Zò pé mandé nenpòt ki moun ka fè étimoloji, ola Gwadaloupe sòti, tout moun-la ké di zòt sé on panyalizasyon, kon an pé di, panyòlizasyon a lang arab pou di wad al-houb, yo ka di Gwadaloupe, nou vin di sa an fransé, Gwadloup, Gwadloup. Gwadeloup, nou ka di sa an kréyòl, Gwadloup. I pi pwòch a arab-la menm, lè nou ka di an kréyòl, Gwadloup. Lè ou ka tandé li, ou ka tann li an panyòl, i ka ba'w Gwadaloupe. Lè ou ka tann li an fransé, i ka ba'w Gwadeloup. I ka sanm wad al-houb. Mé lè ou vwè ou ka di an kréyòl, Gwadloup, i ka sanm wad al-houb, ravin lanmou menm, plis, i ka sanm plis ta arab-la. Lè ou vwè ou ka di an kréyòl, sé fransé-la ka di Gwadeloup, panyòl-la ka di Gwadaloupe. Mé mwen, pou mwen, an ka tann li Gwadloup. Gwadloup. Wad al-houb. Pa ni, fò zòt sav, pa ni P. Ni 28 lèt adan lang arab, pa ni P adan. É èvè tout lengwis ka di'w lè yo ka pran, arab-la ka pran on mo ki sòti loksidan, ki ni on P adan, lè yo ka ékri an arab, yo oblijé mèt B an plas a'y. I ni dé mo kon diplomasi. An arab, sé moun-la, menm lè ou ka tann Al Jazeera, yo ka di mo-la. Dibloumasi. Yo pa ni P. Èvè ni dòt mo konsa. Yo ka di boulis. Pou di polis, yo pa ni P adan lang a yo. É lè ou vwè tout moun ki lengwis ka fè tradiksyon, son règ tout moun ka apliké. Dépi ni on P adan on lang pou fè on tradiksyon arab, pou bay ékivalans a'y, yo ka mèt B, ba. Alif, ba, ta, sa, mi, konsa i ka kontinyé. Sé dézyèm lèt alfabé, ba. Yo pa ni P. Dayè, lè ou vwè ou gadé, sé arab-la, a pa yo ki ké montré zòt kay lislam jòdla, menm si yo ka palé bon biten, délè ou ka tann sé misyé ka di dé bon biten, paskè yo ka ba'w on tèks, yo konn palé arab, yo ka di'w li byen, mé yo pa ka apliké. Gadé péyi a sé misyé, lè ou kay an Afrik, pèsonèlman, mwen ja fè omwen 10 vwayaj anba, an ja diré, an ka palé wolof, an pé di zòt, a pa menm biten-la. Sénégal ni lapé anba la. Sa i fèt Mali, biten, sé jistèman, sé akòz dè sé misyé. Paskè yo menm, yo ni on mové konpréyansyon a lislam. Sé pou sa an di zòt alé gadé biten a Cheikh Ahmadou Bamba, vil a Touba, zòt kay gadé Mourid, Mouridiya, zòt ké konnèt. Paskè sé sa ki chimen trasé a Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, èvè konpè a'y. Alò, sa vé di, ja ni on on orijin ki lyanné èvè istwa konkèt a Èspagn, té ja ni nèg-la, èvè lè ou ka tann Al-Andalousia, ou ja ka tann on biten ki arabizan, èvè té ni moun sòti Moritani, Sénégal, diféran moun nèg ki té adan sé konkèt-lasa. Èvè Gwadloup, sé on éritaj a sé konkèt-lasa. Èvè, pa ni aza, kwa. Sa vé di, Gwadloup, sé on mo ki sòti an lang arab. Kon an ja di zòt talè, nou sav, sé pa Kristòf Kolon ki té rivé an Karayib-la an prèmyé. Moun ki té sòti jis an Mali té ja vin la. Tini on Arab yo rélé Al-Umari ki té ékri té ni dé èspédisyon ki té pati pou konnèt bout loséyan, yonn alé èvè 200 piwòg, dézyèm èspédisyon-la té ni 2000 piwòg anba komann a on wa yo té ka rélé Aboubakari II. Aboubakari II. Owa lanné 1310, 1312. Tini tras a pasaj a yo asi kontinan, asi kontinan Amérik. Moun twouvé anlo tèt wòch aka pèp-la yo té ka kriyé Olmèk. Sé tèt-lasa, yo èskilté, ou ka wè yo èskilté kon figi a nèg menm. Fò zò ay vwè sé imaj-la an entènèt, zò ka ékri tèt Olmèk, zò ké vwè, menm zò ké rèsté tèbèkwè menm dè vwè sa menm, zò vé konprann ka sa yé sa menm. Tèt a nèg menm. Pa ni pon anbigwité adan sa, lè zò gadé foto-la. Olmèk, ay gadé sa, lé tèt Olmèk, sa dan mizé, sa èspozé, tout moun konnèt sa. Dapré létid listwa a gran lékòl, Aboubakari rivé si kòt Brézil-la. Sé té owa on bann kay ka kriyé, on bann kay, on rivaj, kwa, ki té ka kriyé Pernambuco. Pernambuco. An Brézil-la, anlè pwent-la. Sé on dérivé a lang Mendé, ki vlé di on chan plen lò alatriyé menm. Lè nou ka konparé èvè jan-la, non a lanpi Mali la té ka sonnen, lè ou ka tann li, sa ka sanm menm èvè Pernambuco. Paskè yo té ka di, anpir a Mali, a épòk-lasa, yo té ka di Bourbambouk. Bourbambouk, ni on chanjman a pwononsyasyon a sé moun ki té an lokalité-lasa, yo té ja ni moun la, yo ka pwononsé Bournambuco. Pernambuco, Pernambuco. Èvè lanpir a Mali sé Bourbambouk. Zò pé gadé, an pa sòti sa konsa, sé adan dé liv, dé biten. An pé montré zòt dé kat, sa maké asi ki épòk. Sa sé on entwodiksion, an ké dévlopé sé biten-lasa, an ké montré. An ni dé foto, an ni dé ilistrasion, an ni dé dokiman si sa, non. An ni pé biten si sa, en. Alò, Bourbanbouk, Purnambouko. Sa ka sanm, sé chan a lò alatriyé. Mi konsa yo té ka kriyé Mali, Bourbanbouk. Apré sa, yo vin Sonrhay, diféran apélasion, sa ka dépann dé épòk. Mé sé menm anpir-la, anpir Mali la. Kanga Mansa Moussa, sé té on gran wa a Mali, ki té a Éjip, avan li té fè pèlrinaj, avan li té fè pèlrinaj a'y an Mèk la, Makata. Nou ka di, nou, kréyòl, nou ni flè, nou ka kriyé flè Makata, sé on flè a paradi. Makata, sé konsa an arab la, nou ka di la Mèk la. La ki ni kaz béni la, la Kaaba. La moun ka fè pèlrinaj a yo, kon Abraam té ka fè li menm. Sé pou sa nou ka suiv sa Abraam té ka fè. Éjip té ni on vil yo té ka kriyé Kèr la, kapital la. Té ni diféran anpir ki, diféran gouvènè enfliyans, té ni dé khalifa, Éjip, yo rélé lé Fatimid, èvè i té ni apré sa dé moun yo rélé lé Mamlouk, diféran, mé té ni khalifa la, adan vil yo ka kriyé Le Caire, Kèr la, kwa. Éjip. Alò, Kanga Mansa Moussa, ki té on gran wa Mali, i té a Éjip avan li té fè pèlrinaj a'y, pou li té fè pèlrinaj a'y an Mèk la. An tan-lasa, Bourbanbouk té on koté té ni grap lò. Yo té ka séré la, é pou moun pa té sav ola lò-la té sòti, mé moun té bizwen, yo té ka goré pou Bourbanbouk, kijan yo ni tousa lò-la i sòti. Yo té konnèt tèknik a èkstraksion, kon yo ka di, a lò-la, yo té ka fè, mété an poud, mété gran sak pou mennen. Yo di lè i ay an Kèr la, té ni konbyen laké chamo, avèk kòf plen lò, biten, lè i rivé anba la. Jisteman, ni on biten pa rapò a sa, sa maké adan diféran kwonik mizilman koni, Ibn Khaldoun, Ibn Battuta, diféran moun, istoryen mizilman, menm a lépòk, yo konnèt, menm ni on kat kè on konséyé mizilman pa rapò a wa a Sisil, ki té anba enfliyans mizilman anlè, ki té mandé fè on kat, lé wa d'Aragon osi, yo té konnèt sé kat-lasa, èvè yo té mèt an mitan kat-la on wa nèg èvè on gwo wòch lò konsa. Zòt pé vérifyé sé biten-lasa, sé pa mwen, an sé on chèchè. Sa an ka di zòt la, sé biten k'an twouvé, an grajé. La, yo pa montré nou la, èvè mwen, an pa fè détay, la an ka palé, an pa ni konbin, kon i yé la, an ka palé. Zòt pé twouvé, an ni prèv, si moun ka vin la ka pozé mwen kèsyon, asi komantè a zòt la, véyé zòt byen, paskè mwen konnèt byen ka an ka di. Paskè an konnèt réponn ba tout moun délè, mé alé zòt, mwen, an ni konfyans an mwen menm. La an ka di sé biten-lasa, an ni prèv dèyè prèv. An té di, alò, lè Kanga Mansa Moussa rivé an Kèr la, lè i pati kapital Léjip, kapital Léjip, Kèr la, pran 10 an pou monné a yo lévé dèyè dépans a lò-la an souk a vil-la, an lanné 1312, 1337, sé la Kanga Moussa vin sizé si twòn a Mali. Tousa pa sa. Nèg Léjip, an tan sé farawon-la, yo té ja jwenn Amérik. 1200 zan avan Kris, ni on moun ka kriyé Tsvetan Balabanova, sé on syantifik, doktè léjis a toksikri, kwa, biten a toksik, biten a toksikri, doktè léjis, biten pou fè analiz toksikri-la, ka ni an rézidi a sé biten-la, yo ka gadé, pou fè diféran analiz, yo ka dékatyé sa byen, gadé byen ka sa yé sa, fè dé datasyon diféran biten, doktè léjis an toksikri, kwa, toksisité, biten konsa. An 1992, Tsvetan Balabanova, adan mizé lantikité éjipsyen ki a Minik, aka Alman la, lè i fè lanaliz, lè i dékatyé biten a lé pyès, lé mòso a, i analizé anlè sé momi-la, anlè momi-la, i twouvé tras nikotin èvè kokayin, sé dé zèb, dé kalté zèb ki pa té asi kontinan Afrik an lépòk-lasa, an lépòk-lasa. Azi pa té ni nonpli. Éwòp pa té ni. An 1972, yo té ja twouvé tras a fèy taba èvè fèy koka asi momi a Ramsès. Moun Nibyen yo té ja janbé dlo Latlantik dépi nanni-nannan. An tan-lasa, taba èvè fèy koka té ka pousé yenki sé koté-lasa, Amérik. Sé prèt éjipsyen-la té ka sèvi sé zèb-lasa pou té vlopé sé momi-la èvè'y. Dapré on létid a doktè yo rélé Abdallah Hakim Quick, ki sòti Amérik, té ni on gran vwayaj moun mizilman ki té kité Landalouzi èvè Mawòk avan Kristòf Kolon, èvè dòt sivilizasyon avan osi. An pa bizwen menm fè détay, té ni Fénisyen, diféran Viking, diféran Bask, diféran moun té ja rivé la, yo menm ni enfòmasyon, pétèt Chinwa ja rivé la menm an 1421, diféran dat pou dé dosyé ki ni, moun pé gadé, ni dé tras, ni anlo rechèch sé moun-la pou fè ankò, sé syantifik-la, pa si koté, an koté a larkéoloji, èvè diféran analiz yo pou fè anba la, é ni sèten biten yo ka okilté, yo ka okilté sé biten-lasa, yo ka séré sa pou moun pa sav, paskè yo, déja, listwa-la, la yo prézanté nou la, a pa sa menm. Fo toujou déja ou ay grajé, ay gadé ka i ni dèyè. Alò, an di an lanné mil, menm pa, gadé, an lanné 889, sa vlé di 600 zan avan Kolon, avan Kolon. Khashkhash ibn Saïd ibn Aswad, té ja navigé dépi Andalouzi-a pou té rivé an bann zil a Karayib-la, èvè i rantré. I fè dévi rantré Andalouzi. An lanné mil, non, an lanné 999, Ibn Farouk pati dépi Andalouzi-a jis Amérik osi. Tini on jéwograf mizilman yo rélé Al-Idrisi, ki té ka viv an 12èm syèk, li té vin konséyé a syans ba wa a Sisil la. Yo di yo té baké èvè uit matlo lè yo té rivé té tini dé Karayibéyen ki maré yo, kwa. Apré dé twa jou, yonn adan yo ki té la, té ka tounen pawòl a sé moun-la ki té an èspédisyon-la, an lang arawak a yo la. An ki jan on moun Karayib a lawotè fè tradiksyon a lang arab-la? Ès nou pé prétann lontan Karayib-la té ja ni kontak èvè mizilman? An lanné 1281, non, 1291, 1291, Cheikh Zayn al-Din Ali ibn Fadkil al-Manzadarani. Cheikh Zayn al-Din Ali ibn Fadkil al-Manzadarani. Misyé-lasa ay fè vwayaj-la osi. Dé èspédisyon pati dépi péyi Mandinka èvè lakéwoloji, yo ja twouvé grafiyaj a Mandinka ki té ka sèvi pèp a Sid Amérik. Pou yo té sa ékri jis alè. Tini on dòt pèp Amérik di Nò, yo rélé isit, té ni Cherokee osi, té ni ékriti a yo, sé misyonè pwotèstan-la vin ékri tout lèt a sé Zendyen-lasa, owa lanné 1750. Mé lè lengwis a jòdijou yo vin dékouvè sé karaktè-lasa, yo konstaté sé té éta sé Mandé-la. Apré sa, Apré sa, tout èspédisyon ki kité Lèspagn pou Amérik té ni nèg é mizilman abò a'y. Kristòf Kolon té ja fè plizyè vwayaj owa koté kouchan rivaj Lafrik, pou té dépòté Afrikyen adan bitasyon Èspagn èvè Pòtigal, èvè Veniz Itali diféran. Fò zòt byen sonjé, an lanné 1454, 8yèm jou a mwa a janvyé, pap katolik la yo rélé Nikola V té dékrété prèmyé lwa pou té koumansé lanjoukaj èvè kolonizasyon. Kòtò, kòtò, yo débaké, yo mennen kanon, fizi èvè lalkòl. Pandan 150 an, Loksidan sèvi kò a yo. Sé moun-la té an kakarèl, kwa. Pèp-la gawoulé douvan sé blan-la. On tjolé wa nèg fè kakòl, yo toujou goumé. Mé lè péyi-la té ja las èvè sé bawouf-la, sé razya-la, kilti-la té ja déchouké, komès-la té ja défalké. Moun koumansé débagajé an fon péyi-la, an foré-la, pou séré kò a yo. Moun fè kaz a yo asi rivyè, pas sé blan-la té ka brilé tout sé vilaj-la. Lè sé Pòtigé-la té rivé Kongo, yo té twouvé plizyè gran vil té ni onlo blòk kaz fèt an wòch èvè gwo lari byen laj. Lè pouvwa a sé péyi-lasa, péyi Afrik-la, vin chouboulé. Lè pouvwa a sé péyi Afrik-la vin chouboulé, tout lékonomi a yo déjwenté, flap, blipman, tout kontinan nèg-la débandé anba chalvirad a Loksidan, tout sé wayòm-la, tout sé wayòm-lasa manké bata fin an chiktay. Sé blan-la konbiné ant yo. Si zòt konnèt konférans a Bèlen an 1885, zòt ké konprann. Ay gadé sa osi. Konférans a Bèlen, zòt ké konprann. Yo pran Lafrik kon ti gato, dékatjé sa, ban tan mwen, ban mi ta'w la, mi sé sa yo fè menm. Ay gadé sa, zòt ké vwè. Sé blan-la konbiné ant yo pou té dékalé jérans lotorité a sé wa-la afriken-la, ki té an disidans. Èvè ki té an disidans èvè yo, ki pa té dakò pou sa, mé té ni anlo, prèske yo tout menm. Lè goumézon-la dékalbandé sé pèp-la, mi la sé blan-la koumansé féré nèg an konplosité èvè dòt nèg. Sa mèt 150 an avan sa fèt. Mé kòm an ka èspliké zòt, tjokad-la si kontinan-la, yo pa té ni komès ankò, ni plant ka pousé diféran, moun té ka kaché yo. Sé té yenki bawouf pandan 150 an. An di zòt, sa tjoké péyi-la menm, on jan, sé pou sa tout sé pèp-la dékalbandé menm, èvè sa rivé kè, a sa moman-la, sa 150 an apré sa té koumansé, mi la sé blan-la koumansé féré nèg an konplosité èvè dòt nèg, mé pa avan. Sa mèt 150 an. Mé ki chwa près yo té ni an lépòk-lasa. Fò nou dévlopé asi vwa-lasa, mé ni anlo biten a di. Tousa pa sa. Débankaj a kontinan nibyen-la, kontinan nèg-la, vin on kalamité. Pou té ba yo fizi, sé blan-la té ka mandé yo livré prizonyé-la, livré sé prizonyé-la yo té ka maré la. Paskè kòm tout sé pèp-la, an di'w, yo té an dékalbandad la, biten konsa, Anglé-la vin ba on tèl fizi, paskè i sav kè i kay goumé èvè lòt wa-la, sé kon yo ka fè jòdla. É pou Lafrik pa dévlopé, yo toujou la, yo an konplisité la, si Lafrik, pou yo pa dévlopé, èvè yo ka baré yo, ba yo entèl, sé yo ki ka fè sa, jis a lè. É yo di kolonizasyon pa fin, mé i pa fin menm, paskè pa ni lendépandans ékonomik. Ki bank Afrik, ki moné afrikèn ki endépandan? Pa ni. Bon, tout sé prizonyé-la yo té ka maré la, enben sé blan-la, kòm yo té bizwen fè lagè la, sé té la débandad, yo té bizwen fizi. Apré sa, moun aprann fè fizi. Lè ou gadé, ni Samori Touré, bon, lè sé Afriken-la, yo vwè dé twa, yo kenbé dé twa fizi, yo gadé sa, yo koumansé fonn fè-la, biten, fè fizi yo menm. Yo pa té bè, yo koumansé fè fizi yo menm. Diféran prèv a sa osi. Mé a pa yo tout ki té ka vann, mé sa, anlo biten konsa fèt, sa malérèzman, sa fèt. Mé ni dé kondisyon, a pa yo ki vin la di, wi, mi an ka vann frè an mwen. A pa konsa sa fèt. Alò, toupandan Léwòp té ka mennen fizi ba nèg, ba sé nèg-la, sé blan-la té ka chawayé tout prizonyé yo té ka mennen ba yo. Apré 150 an dékalboraj a sosyété pèp Afrik, bata sèl komès ki té rété, sé té trafik a banya. Mé sa, sé on kondisyonnman yo ba kontinan-la. Fò nou dévlopé si sa, ni anlo biten a di. Rézistans-la, toujou té ni sa. Ni anlo prèv, anlo tras an istwa-la. Rézistans-la té bizwen, rézistans-la, an vé di, rézistans Afrik-la té bizwen fizi kanmenm, sa. Dépi lè sé bawouf-la té koumansé, sé razzia-la té koumansé, sé blan-la té ka ralé nonm é fanm èvè timoun, lè yo té fin mété difé an sé vilaj-la, té ka rèsté moun-la, sa ki té vivan, ki té la, bon, yo té ka lévé yo la, maré yo. An lanné an 13yèm syèk-la, Lanpi a Mali té ja déklaré on chart koni. Moun konnèt sa an Afrik, ni anlo dokiman si sa. Griyo-la ka di sa menm jiska prézan, sé on biten ki lontan pi ansyen ki Déclaration des droits de l'homme de 1789. 1789, sé lontan apré 13yèm syèk-la. Le 13yèm syèk, sé lé 1230, 1200, sé syèk-lasa. Sa vé di lontan, lontan avan. 1789, té ni on chart. On chart ki té ka dékrété an Mali-a, chak moun ni dwa viv lib, san pon maraj. Tout koté, moun ni dwa jistis. Tout koté Afrik, té ni moun ka gawoulé douvan sé blan-la. Sé latriyé bawouf asi kontinan-la ki baré dévlopman afriken. Jiska prézan, Léwòp té ka goré richès ki té ni an péyi a nèg, té vé sa. Sé légliz a Wonm, Vatikan-la, ki té déklaré nèg pa ni nanm. Yo sé payen. Sonjé zòt byen, 1454, ay gadé sa, bil papal, bil pontifikal, yo ka kriyé sa. Yo sé payen. Zòt pé pran sa ki ta yo, zòt an dwa asijéti tè a yo anba non a Kris-la. Astafirullah. An lanné 1776, adan wayòm a Fouta Toro, tini on tras ékri ka varé anba glajri, kon yo ka di la, moun té ka pasé anlè téritwa a Fouta Toro, dé chèn an pyè a sé moun-la, yo, an 1776, an wayòm a Fouta Toro, ni moun ki di, awa, non, mé nou pé pa toléré moun ka pasé konsa, moun an chèn an pyé yo konsa an wayòm an nou. Alò, ni tras ékri, 1776, avan 1789, an di zòt déja, an Fouta Toro, on tras ékri ka varé an, kouman yo ka di, anba glajri, anba glajri, pou yo, vé di, yo ka anbaglé'w, enben, hop, anba glajri-la, yo di, awa, enben, on lwa ka varé sa, anba glajri-la, yo di. Anlè tè Alpulaar, Fulani. Plizyè lanné avan sérémoni Bwa Kayiman, kanmenm sa. Antan révolisyon-la ki té fèt Ayiti an 1791. Déklarasyon-la té parèt avan 1789. An tout jan, 1789, an Frans, Déclaration des droits de l'homme, Fouta Toro, 1776, charte a Mali-a, la charte du Mandé, au 13e siècle. Alò, fè zòt byen kabéché si sa. Ansanm èvè sa, té ni on trafik a banya an Sahara-la, dépi avan Loksidan. Èvè lontan apré, jis an 20èm syèk-la, lislam-la ka rikonnèt on sèl ras a nonm, tout moun sé pitit a Adama. Kanmenm sa, jisalè nou ka tann palé moun anjouké toujou adan diféran péyi kon Moritani, épi dòt péyi mizilman kon Qatar, kon, èvè Légliz katolik, malgré wa Kikongo té tounen krétyen, yo séyé pèp-la, jis atan sé Éwopéyen-la té ka ralé tout moun, san diférans, menm séla ki té an fanmi a nòb, sé nòb-la. Lè ou gadé, adan tout sé vwayaj-lasa, té ni nèg. Man ja nonmé, sité diféran dat, èvè an ké dévlopé sa pita. Ansanm èvè sa, té ni on trafik a banya an Sahara-la dépi avan Loksidan, èvè lontan apré, jis an 20yèm syèk-la. Alò, kon man té ka di zòt, yo té ka ralé, sé blan-la té ka ralé menm dé moun a fanmi a sé nòb-la. Jou ni on lèt Alfonso Prèmyé, wa Kikongo, li té voyé on lèt a wa a Pòtigal. Di konsa, i ni dokiman-lasa ka ègzisté, an ka di zòt la, mé lè on moun ka di mwen non, a pa vré sa, an ké woté'y ba'y, an ké di mi, é a pa mwen sèl, a pa mwen ékri sa, mwen pa konnèt palé pòtigé, frè. Ni yo fè tradiksyon-la an fransé, liv-la ka ègzisté, sé on Pòtigé, dans les années 1400 et quelques, au 15e siècle, li menm ékri les mémoires des premiers razzias de Baouf yo té ka fè la, sé Pòtigé té ka vin anlè rivaj a kouchan Lafrik pou té pran biten, yo rivé Kanari, Kapvè, yo désann, yo fè komès èvè Arab-la pou té pran dé twa èsklav. Apré sa, yo ay sèvi kò yo, yo menm, yo ay fè baouf a yo, yo menm. Mwen ni diféran prèv. Mwen, sé on sentèz an ka ba zòt la, èvè diféran épizòd ké dévlopé. Alò, wa Kongo-la té ékri on lèt pou di wa Pòtigal, mé sa zòt ka fè la, la, nou pé pa aksèpté sa ankò. Sé konsi, mé zòt ka woté tout moun ki an péyi-la, kwa. Zòt ka pran moun ki ni menm paranté èvè nou, zòt ka pran, mennen yo. Nou, a lépòk-lasa, ou pé vwè, ni dé tablo, biten 1515, 1511, 1513. Lé wa Kongo té ja ka voyé timoun a yo fè létid. Èvè yo té ja aksèpté dé misyonè vin la pou té fè, yo té ja konstwi dé twa légliz la, èvè sé la senkrétis, rèlijyon senkrétis, kon yo di, té ja koumansé la avan Karayib-la. Lontan, an ké rantré a sé sijé-lasa, ni onlo biten a di, mésyé é dam, si zòt té sav. Alè, ban kontinyé. Lè ou gadé, adan tout sé vwayaj-la, déja, moun té fè, konkistadò, diféran moun panyòl, arab, diféran mò, moritanyen ki ay Amérik, té ni nèg, té ni mizilman ki té ja dépi lontan avan Kristòf Kolon, sa sé atèsté. Alè la menm, yo kay chanjé sa ki maké adan liv, paskè kòm tout moun sav li aprézan, ipokrizi-lasa, moun pé pa lésé adan liv listwa Fernand Nathan ou dòt biten. Yo ké woté'y. Byento la, sa ékri, sé lé vyé dokiman konsa, yo ka fè dé mizajou. Mi sa yo ka kriyé, sé lé mizajou. Lè ou gadé, les mises à jour de l'histoire, nou ka woumété la an kréyòl. Alò, fò zòt sav, moun ki té sòti Mali, Sénégal, Soudan, Nijè, èvè Moritani, é dòt péyi, yo té, Giné diféran. Yo té èvè sé moun Mawòk la, lè yo débaké Jibalta pou pran péyi panyòl la. Pou ba zòt on lidé, an lanné 1000, non, an lanné 714, 714, 8yèm syèk, sé mizilman-la té pran vil a Narbonne. Èvè anlè lanné 725, jis an 552, 554, sé koté-lasa, yo rèsté Narbonne, yo té pran Narbonne é yo té pran Carcassonne. Yo té rivé jis a Montpellier, Toulouse, diféran koté, paskè i ni dé tras jisko 13èm syèk, dé biten an ké montré zòt. Mwen menm, an ka rèsté Monpélyé, mwen adan mizé isi dan vwazen an mwen. Tout moun ka di mwen non, a pa vré sa. An ké montré zòt, té ni dé stèl di 13èm syèk isi, koté sit Monpélyé, èvè dé gravaj anlè wòch-la, i maké la ilaha illallah an arab konsa, dé stèl Monpélyé, èvè Narbonne, dé pyès frapé an lètraj arab. Non, an ka di zòt dé biten, mé an konnèt pi biten sa. Paskè lè yo ka di pénensil ibérik, ibérik, ki moun ki ibérik? Sé lé popilasyon a sid a Méditerrané. Sé lé prèmyé moun ki vin péplé sé koté-lasa, fondé lé pò, lé vil, biten. Apré sa, ni diféran konkèt. Mé an vé di, an ni dé tras lengwistik, diféran biten an fè, menm koté-la, mwen, an fèt, a Perpignan. Mwen, an sé timoun Bimidòm. I ni on moun ka di mwen, wè, ou pa fèt Gwadloup, ou pa Gwadloupéyen. Mé jòdi jou, jénérasyon an mwen, lamwatyé a moun ki ni san a Gwadloupéyen, yo fèt an Frans ou dòt koté. Lè an té lékòl, mwen, an jénérasyon an mwen, yo té ka di, lieu de naissance, lieu de naissance. La moitié de la classe, menm plis ki sa menm, yo té ka di Paris, Paris. É mwen, nou té Gwadloup. Mé sé paskè nou, ni anlo moun Bimidòm yo vwayajé, jénérasyon mwen sé timoun a Bimidòm. Matè an mwen, sé prèmyé jénérasyon a Bimidòm, dézyèm jénérasyon Bimidòm la, paskè granpè an mwen rivé, i fè timoun èvè fanm blan isi, matè an mwen fèt an Frans, mwen fèt an Frans, mwen lévé Gwadloup. Fanmi an mwen, koté patè an mwen, sé blan. Patè a matè an mwen, sé nèg Moul. Fanmi-lasa, yo rélé Moulin, mwen sé désandan a Clément Moulin. Pa fi a'y, Agnès. Sa vé di kè mwen, an sé dézyèm jénérasyon a Gwadloupéyen ki fèt an Frans. Sa vé di, mwen lévé Gwadloup. Mwen fè lékòl Gwadloup. Mwen viv Gwadloup. An lévé, mwen, prèmyé fwa mwen sizé anlè on ka, an té ni 10 an, an koumansé, ti sè mwen té ka dansé èvè madras, nou lévé adan kilti-la, nou manjé kréyòl, nou viv kréyòl. Donk, sèl biten an ka di zòt, sé kè lè sé moun-la débaké Jibalta, té ni nèg adan konkèt a péyi panyòl la. Narbonne, Perpignan, lè zòt gadé sé koté-lasa, a lépòk, pa té ni Lafrans, té ni Occitanie, Provence, Aquitaine, Rhône, le royaume franc, pi wo. Mé, an vé di, Aragon, pays d'Aragon, des rois d'Aragon, sé té anba enfliyans Èspagn. Lè sé mizilman-la vin pran kontwòl an Andalouzi é Lèspagn, èvè khalifa a Cordoba, mé yo té ka kontwolé zòn-la ka travèsé Méditerranée jis a Montpellier, Narbonne, Carcassonne, Perpignan, èvè Barcelone, tout sé koté-lasa. Sa vé di kè té ja ni nèg-la, ni lanné, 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 lanné dè sa. Lè ou gadé, an pé di zòt sa, an pé di zòt, tou sa zòt tann asi batay Poitiers, sa fo. Sa yenki fo. Pa té jan ni pon lagè an 732. Sé mizilman-la té ja rivé owa Avignon, Toulon. Yo té ka jéré komès a yo jis a Lyon. Charles Martel désann si yo an lanné 756, an Ròn-la, koté Ròn-la, koté Lyon. Yo woudésann koté Piréné-la, mé yo té la toujou. Mé sé mizilman-la rèsté koté-sit on tjò tan, menm, menm. Mwen menm té èstèbèk wè, lè an vwè adan mizé, adan mizé langdosyen, Languedoc, mizé langdosyen, wòch gravé èvè arab, an di zòt, anlè'y, an Montpellier la, èvè pyès lanmonné maké arab anlè'y. Adan listwa, nou ka konstaté sé mizilman-la té prézan Andalouzi, péyi katalan, Aragon, èvè Oksitani, jis an 15yèm syèk. Lè Fèdinan èvè Izabèl, Izabèl a Kastiy, woupran Grenada. Adan lépòk yo rélé la Reconquista. La sé wa krétyen-la, yo bouré kalifa-la pou yo té woutouné Mawòk, yo té ka fè lagè ant yo, yo débandé jis anlè, an 1492, dènyé koté-la ki té ni on kalifa Andalouzi, a Grenada, 1492, Fèdinan é Izabèl a Kastiy, yo woupran Grenada. Menm si sé mizilman-la té kité Lèspagn, yo té an mèt anlè lanmè Méditérané lontan apré sa. Jis an 18yèm syèk-la, sé lanné-tala menm Kristòf Kolon pati fè prèmyé vwayaj a'y an Karayib-la, 1492. Kouwòn a Lèspagn té finansé èspédisyon-lasa èvè biten-la yo té rékipéré anlè kalifa-la, lè sé Moritanyen-la chapé Mawòk. Lenkizisyon a Légliz katolik té voyé on lèt ba Fèdinan é Izabèl a Kastiy pou sé Jidéyen-la èvè sé Arabizan-la tounen fwa a yo, pou krétyen. Si yo pa té ka tounen katolik, lenkizisyon té asi yo, légliz pa té ka lagé yo menm. Yo tchouyé onlo adan yo. Sé pou sa, désandans a fanmi moritanyen, yo kontinyé lislam anba fèy. Toujou té ni nèg anlè kontinan a Léwòp, dépi préistwa jis alè. An pé démontré zòt sa, an kay dévlopé diféran palab adan Tim Tim Bwa Sèk, é zòt ké vwè sa. Dépi nonm a Kwomanyon jis an tan a gran dinasti a wa ki sòti Risi, péyi Alman, Itali, Anglètè, Frans, Èspagn é Pòtigal, lè Polòn é dòt. Lè Kristòf Kolon baké asi sé karavèl-la, yo rélé Pinta, Niña èvè Santa Maria, té ni mizilman abò. Sé Panyòl-la té ka kriyé yo Moresko. Yo té ni twa Moresko ki té ni on pozisyon asi bato-la, on bon pozisyon. Té ni dòt, mé yo té ni dòt, on bon pozisyon, paskè té ka mennen Dé adan yo té kapitèn é yonn té ka mennen bar-la. Sé Moresko-lasa, sé dé moun yo té ka kriyé Moresko. Sé moun a fanmi a mizilman ki té tounen katolik pou yo té rété la, ében, yo gadé dé tradisyon, dé syans a mizilman yo té konnèt. Sé pou sa ou ka vwè on tablo, ni yonn adan sé frè Pinzón la, jistèman, fanmi a Moresko, boug-la konsa, èvè on konpa, èvè on biten, on sèkstan, a pa on sèkstan, on biten astrolab, on biten pou navigé, dé biten kè mizilman ki mennen sa Èspagn. Apré sa, sé la sé Panyòl-la, diféran, yo twouvé sa, yo pran sa apré pou yo fè navigasyon a yo. Yo té bizwen yo osi pou té mennen yo diféran, paskè sé yo ki té konnèt jéré syans-lasa. Alò, Kristòf Kolon baké asi sé karavèl-la èvè sé Moresko-la. Asi bato-la, non a yo, lé twa frè-la ka palé la, non a yo sé lé frè Pinzón. Dé adan yo té kapitèn, Martin Pinzón té asi Pinta-la, Vicente té kapitèn asi Niña-la, Francisco, Sisko, li té pilòt ba Pinta-la, èvè frè a'y. Té ni on nèg ka kriyé Pedro Alonso Niño. Mésyé, lè zòt ka gadé tablo-la, tablo dépòk biten, zòt ka vwè misyé menm, chivé frizé, po nèg, menm vizaj a'y, tout moun ka vwè tablo-la, zòt ka vwè sé on nèg menm, zòt pa pé di, wè, non, i on jan panyòl, non, an ké montré zòt tablo-la, sé tablo a Pedro Alonso Niño, on nèg ki té rédé navigé, i té bay on pal pou navigé anlè loséyan Latlantik la osi. A pa pon aza si an 1492, kolon-la té vlé pati janbé dlo Latlantik, tini on kat a latè, an tan lontan, ki té parèt an 1513, an lanmen lamiral Tirki yo rélé Piri Reis. Anlè kat-lasa, tini kontinan Amérik, Afrik, èvè Pol Sid. An lépòk-lasa, pon moun pa té konnèt lantou a sé kontinan-lasa. Kat-tala, li menm, té ja on kopi a dòt kat ki té pi ansyen ankò. Dépi tan Alèksann Masédonyen-la, dépi tan Alèksann Masédonyen-la, li menm té kenbé'y an men a sé Éjipsyen-la. Lè zòt ka tann Éjip, Éjip, i ni on vil ka rélé Alèksandri, té ni bibliyotèk diféran. Si zòt konnèt tibwen istwa-la, zòt ka vwè ka an ka di la. Tousa pa sa. Pou di zòt sèlman, moun Afrik té ja jwenn Karayib avan kolon-la. Èvè an ké dévlopé tousa an sòti di la adan dòt palab, an tan pawòl, tan palab 3, 4, 5, ké ni dòt vidéo. Ba mwen fòs, si zòt enmé tan-an pa la, zòt ka kliké j'aime, zòt ka ban mwen plis vizibilité pou moun vwè, tann ka an ka di, pou yo réyaji, pou yo dévlopé. Sé on travay nou tout pou fè. Istwa an nou, nou pou rékipéré'y èvè, ankò on fwa, woulo bay Allah, Subhanahu wa Ta'ala. Lapé Bondyé, klémans a'y la asi zòt, èvè bénédisyon a'y. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Annou mandé Yallah Subhanahu wa Ta'ala ban nou fòs, bon djòkté asi chimen a'y, pou zòt pa jen bat dèyè, pou nou pa jen bat dèyè. Amin.